Бүтүкүнөн эгис ахасыр информационный берени көрөт студияга Виктория Федорова үлелибин маңнай сүрүн сонуну билсиян. Бүлүлугугар ковид ырытары турда. Ол курдук күн бүгүн улууска сүз сүрбө бир кихи кылжыбыта анализ түмүгүнөн бигергенне. Ырак котул устарга бүкүннерге социальный суолталаак бородукта барыта тиксерилияга. Вюхеблю Лугнолохтого Дмитрий Семенов, Махана Нуханаргар, Арас, Танок Тронгустон, Джонго Сергега, Энгине Гельге, Малысалы, Оңырор. Бүлүү Лугун Сухал штабы билдирелинен бу неделяга районга коронавирус ырыта өрө турда. Ол курдук күн бүгүн сүз сүрбө бир кихи кылжыбыта анализ түмүгүнөн бигергенне. Ордук Элбех Джон Сыдыбыл онна Сосновка электригер кырыйда. Бүгүн Сосновкадагы психоневрологическая диспансерга бир кихи тыына быгынна. Сухал штабы ырытынан ырын утары оксуарга контрол өсү күйүрдө. Хамаяохен бүгүндөргө бияха Иккилыхан вспышка болды. Ол курдук Сыдыбылга Тогосого, он ислыхан кихи интернетке ырытылар. Ондан наурлыхан вспышка болды бу Сосновкага интернетке. Вот жерден алты кихи ырыйды. Барды холбан. Вот анан бу биге оперативный штабы ырытынан ток тереңнери бардын. Олигар, бо салут миктур тренеры, вот объекторы, арлдар тренеры бартын, вот баван турабыт. Оттон мирине нерин грионна алдан райондаргар балгынямия устук ден сухал штаб брифингар вице-премьер Ольга Балапкина ихетиннерде. Бу райондарга күн аксын уонтан таксалы кихи сутуллар. Оттон аспыт суккостота саха сергер уапсая сүз сеттон тоз кихи кавиттата. Бахайар өттө боларын курдук жокускайга манна сеттон кихи гарида. Мана таханан мэнэ ханаласкагыз ус алданга алта тааттага биэс амма галенскейге түөттү үэхэ бүрүгэ кэбэйгэ нюрбага үстү кихи. Итен республика уонтан таксалу хугар би Дикили кихиковитата. Суккостата, тыгынчаттан такса кихи анализ туттарда. В течение всех новогодних праздников и всех наших новогодних каникул оперативные штабы будут работать. Работать они будут с точки зрения как выявления и также в том числе и, соответственно, создание условий, которые направлены на то, чтобы, соответственно, значит, наша безопасность, санитарно-эпидемиологическое благополучие в республике и в праздничные дни, значит, было стабильным. Аспыт күн үйе жаңылуғын батыға кейін балығатығар бахар тақса сырытта. Бұ кемге манны өлелі олар бұд отут кейі бейлері эвакуацияланылар. Бахарын айдар келелергер жи үрді мая тұрара бір чағынан оту мұр ордылар. Жолго кемдем сағалы әбәті. Бір-бір күтімі күнен бахар провод умайытыттан түріеттен міттен бұхардылар. Оту кемігер умулларан жиек рай енесен міт. Онын күн бүгін балығы ғырғақтары көрерін салғыр. Санатан әтті қакелер сыл тоқсын ютығар улуызға терапевтическе онны оғылыры көрер аделениялақ саңа балығы комплекса үлі Ирак котул устарга бу күннерге социальный суолталаак бородукта барыта тиксерилияга ботугунан тыха айыстыбатын министрин солбуячы Василий Афанасьев ийтиннерде. Белгин чордун алты тыгынча кийле ас тиелинне арай муамага онно усуяанага бара элеген бүгүн көтөрө аларынан илжактыра. Бу эки улууска 11 тонна огуру атаган этиенне фруктаны ыдыктыра. Котул устарга ахы бөлүл жини правительство контролдур. Намулугугар биллилях политик бөдөң деятель Илья Винокуров төрөбүтө сүз сүрбө 5 сылынан үйнер сылы улууска кине атынан онна үйрагыри сүз биган сылынан билдирдилер. Илья Винокуров олугун кетчигер будулганна хуя самый тыйыс кемнерин аспыта. Кине Сахар Республикадин сударыстыбындагын төрүттөнитигер экономикага, промышленностька, социальный эйгега, үйрекке, доробия карыстабылын сайдытыгар биге акылаты урбута. Ага дойду серитин кемигер Илья Винокуров саха норотун коргуяны лүттен быхабыта. Коту улустары төрүттеспите, саңа лого териссен, жону сергене аха таңаха суак эстер быстар кыхалкаттан быхабыта. Хомойок ихин кине тухунан история агаяга кепсир. Период тутуга тукамыта, культурага тукамыта, образованияга тукамыта. Хетиндик улакан үлелер уактар. Быстак жандар актылары бар. Ол кинем бар, бул кинем анна жие туттар бута, бул кинем анна жиддом туттар бутара дейм бар болду. Онтон уофсай үлетин үйретен көрүү уакыт кереди.
Илья Винокуров сылын үйрюлі ғарлытығар кені төріп бүт уолы, гражданская авиация бачоттақ бетеріне Валерий Винокуров бұға күттіңі ұлла. Әрді тәңі сылларға олуызға Илья Егорович атын үйететіге үгіз үлі ғытылы бұта. Әлбәғі әреннерер үйінер 2 түгінші сүрбе 1 сыл саңа сағақтары арыйыға. Кені үлләуіт ұлыстары балылар, ол ұлыстарға мие кәкетір әңнер ағықтары, оны бүтін республика жоны әргеті бұ үлләуіш үні құрып кемей денге, кені бұ хақан ұрота ол татығар, ол ұрдутығар, түгі үлләуіні қамнабыдың бары бейділен жон білерігер үлені қамнағы үйде құтынады. Намылығығыр өрек системата төріттемеде 105 сылынан анал бәле оңғылынна. Бұ бәле 2 түгінші сүрбе 1 сыл ұстата қаз бейді өрек тәрелтетінен эстафета бұғытынан бары. Илья Винокуров оңына өрекірі сылы. Бұ 2 қайысқаға ұлықын болғымта орылан, үйінер сыл үгіз бұланнақ үлені әрәйір. Нүрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Сақат Ревденете, Намылуға. Россияға белдері лебет албан атуынны өйдебі үлітеніне сақа серегер дойдуға бәрінелі болу сылы түміктеніне. Бұ ұлу көйсе 15 сылығаран амы тәрәхіндер сыл ұстаты ұйтылындылар. Құмайоқ еңгірінің себәстен өргөйді ақ тәрәхіндер түхі дәбі болу бұттарын ехін Джон Серге Чуолан ұтчат көйін ұхан сыбыт саллаттыры ұмны баттар. Ол құрдық көйі волонтердара, кадетскі өсколы өрінәтшілері бәтерәндерге тұғыламыт үгі сүлені ұттылар, ұстық кемге көметерек болулар. Ұлы ұсынығылек ақсын көйі сквердері саңардылындылар бәтерәндер олырор ұслобиялар атығысты. Бөрілі ақтарайын үйінер дұрубе сылығар анал бәлейіні тұттарынан түміктенне. Ағадойды сәретін Сталинградта қырғығытығыр жоруая артиллерий снайпер Гаврил Протодяконов түрәбді бұйыл 110 сағын бір дойдылы ақтыра бәлет әйтілер. Салғы кәлір сюжетка. Ұлу бойын түрәбді 110 сылын ұлыз жалтатын мұнақтыр салатығыр онлайн форматынан білет әділер. Гаврил Протодяконов атырбыт Сталинград сіретігер 112 гвардейскай артиллерийскай полкаға сылжан 700 өстеғ от ағар тошқатын, сүрбі әтті артиллерийскай 10-на 32 минометнай батарея отын, оны тәңе сүрбі төт танканы, 104-дөн байынай масынаны, 5 тұнчыттан тақса өстеғ салдатын 10-на офицерін кіргібіта. Сәрекенне ұлу бойын олығын оғыны итиге анавы. Габил Димитрович бәті барыта 9 оғылақ. Ол оғылыра бұл республика дүнен барыта тәнеген оғылыра бұл. Кені әмі біле оңыр бұттуға серіге стратегия айар. Нитраны баласа ағатан, оны түкков, маршал түкков, оны бұл кәндеке әрілі әрігер, күргі әрігер олып стратегияны туғанар. Әдетті кәлем барын начальный класс үшталынан үлелер, десат сәйінен үлелер. Ұлысқа Гаврил Протодяконов 110 сағынан өтетеге үгіс үлі ұйтылынна. Бұл бұл текенеге тақсығытығыр жона әргеті оғылыру ақты сеніні ақты үріянныр. Кенеге тақсығытын бәлемінің хиджабыт Наталия Владимировна Михайлова сая автордақ документальный кейіне оңғытығыр. Құттысты бұт ұлғыз жағалтата. Бұл документалының кейінені сақабы дәрі әрігер тәнееден бол баққы. Бұл документалының кейіні бүтін Россиер дүнен тәнеен жоңы әргеге көсті өдемет әрәнәбет. Қораққа кене атын сүгер ұлысаны, ұлыса атын еңерігі Гаврил Димитрович Протодяконов, онына кене қаналлақ сквер тұтутын беге тұр орсауыд. Онына геройге қаяндағына аңнығырғын бұл ұлыс, онына негелек ұлыс, онына республика түттен күйіске тұр орсауыдтен әтәбет. Бұ құрдық жақчы да өстеуғы өрсуге жаройду бұғыны көрдірбіт артиллерист, снайпер, сақа сарына Гаврил Протодяконовқа бір дойдылақтара салғы герой атын бәрдерер тұғығар үләне ұйталылар. Нүрген Осипова, Анна Семенова, Сақа телебейдінеті, Чурапчы. Сарғылақ саңа жылынені оғай мақтынны ғонерге ұстырық сұрияр. Қазбедді қырачан тұстығынан бәліға әрәйер, оларен оғылар бары бейді күйтелілер. Баға санаты олудын. Саңа жыл аптақ күйігер ордық онкологическай әделенияға әмтені сатар қырачанныр етіға елілер. Бүгін мұ вместеден ағамал акция черчетінен бүтін Россия тағы народны фронтымны мауаруға бұғыларға онына кенелерем тир медиктер оғыларғар бәләқтері тұттарды. Бәлетек тұстақ пұт бұ акцияға народны фронт активистері праздник жизни ағамал фондатын күтті бәхіс сылын күттілі. Әмчеттері тәлілерінен оғылыр бөлілері, кенелер баға саналарын толуыда, үтерелерігер күйіс көмі болар. Маннық біләқтер оғылыру түріппіттері, бұ әйгеға үлелер жону, анырығын ханаларын күтіғыр, оғылыр өреллер, аналистарын түміктері үшігей болар, офсайынан әмтіні үшігей түміктәк болар.
Буманник акциялар ханачлынер боларан ханадалах, того день тюрпиттер даганы, оғылар даганы, хембир, кетахилях брахандик болар, тюхдагы джубуттарын, урханныгы джубуттарын, күстахты кемтемиттерын, хенкенлер, туғамит манник волшебствону хембир күтелер. Олихин манник акциялар ханадалахтар. Вехебри Лугун Сургулук Нихилиген Олохтога Дмитрий Симеонов Маханан Уханаргар Арастан Окторонгостон Джонгу Сергега Эненегелге Мебели Ихиты Хому Хонорор. Мындрой Дёх Рационализаторга Беги Бири Деляхтербит Галджитатлар. Дмитрий Иванович Айарга Тутарга Илғаттан Жоғырдаға Оғар Дағаттен Биллере Белдетер Исписке Хағынан Кутияғы Көлеен Тұрарда. Ол мындыр толкуын билеген дағықты бакка Себеске Хачыстуалақ Малы Салы Оңырор. Бұл сивили страны бұл ықтарарын кені мотора. Он был умбахин юдата, он был контактаман, был хелайджон, финьера ладутом. Был урован на резьбалах, это он был удлинен на гайке, но ладом был он на гайке. Семенов Тарджекерген и Кенда Айер Тутарар Гастах Болан Бебелерин Ситерсен Биреллер. Кергена Лариса Михайловна, Кеулечи, Идею Гачи Болана, Масуха Нучешуен Тахаран, Барым Пыгынчым Пыгын Учуаттан Уханар. Пыбыхатур Баны Тухтаман был. Панера на бакле дамы, бутвором он утен, тухтан бы, манныкын на кому лакына, он манныкын на хатурас. Он на буме, твар метр бата, титвеш питен, он лоддом маннык, уддюр, нам тыринка на отдом бы. Филиппен, манна ура, ванна батарейка, манна ура, ванна, манныкын эргитен, тухтан, эргировка на Филиппене. Дмитрий Иванович урату бочардах, аңарда состуулунан олоппохунан муңурданмакка, ийите хомуоху жоғыз туттар терили, сайдыны кытта тенгюк дихен, табыгастах кына толкуйдан тахарар. Инструментмин үксін тебеем оңыз. Устахан астаном дэнэккэрэ, устаном тапын оттугун ими беем. Передиях каларин иннан тебеем бэбэр, ухана бэрхэп пола кына, тутта гудобна кына. Мэн бихэн тэрин экиден ол туалды. Интернет эдде урут былы хоски бите булдын араха ратя хостен эдде булдын эдде тана кихи хи бэс тохтанды буде. Керек өстюлях бөгө таға мебелі республика расмын нуктарыттан сакастылар. Онан уустар бақтар бир дөкін тохтон өрен олар боттор. Саңаттан саңаны аяр тутар баға саналара күннете күйірер. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Сахатили Вилинете, Юэхэ Бүлі. Бучаска тақсықтақ сыну мөтетенник, қарыстанар масканы кәтере, социальная рататутуғары умнуман, чеген чәбдік сылджың ханығыз кефирге көрсеу қадере.